Good morning, class. I hope you are great today. Today's class is about connectors of sequence. We use them in order to give an order of an event. They connect ideas and help you to understand. Utilizamos básicamente los conectores de secuencia para darle un orden a las ideas y conectarlas entre sí, lo que facilita el entendimiento de estas. There are three types. Existen tres tipos. Introduction of ideas. Uno que sirve para introducir las ideas. Sequencing different actions. Otra que sirve para darle secuencia a las acciones. And conclusion. Y otro que sirve para concluir nuestro texto o la narración de eventos. The first one, introducing ideas. El primero es para introducir ideas. Utilizamos first al principio de un texto o un evento. El otro tipo de conectores es sequencing different actions. Para darle secuencia a las acciones utilizamos later, then, after that, and next. Y este se utiliza en la mitad del texto o el evento al cual nos estemos refiriendo, al cual estemos describiendo. And finally, the conclusion. Utilizamos finally al final del texto o del evento. Here we have an example. Aquí tenemos un ejemplo. First, iniciamos con introduction of ideas. El conector utilizado para introducir las ideas es first. First, I woke up. Next, para darle una secuencia a nuestras ideas, utilizamos next y así conectamos ambas. Next, I went to school. Then, que es el otro conector de sequencing ideas. Then I arrived to school. After that, que es otro conector de sequencing ideas. After that, I came back and watched TV. Finally, que es el conector para conclusion, para concluir, I went to sleep.